الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق المصدوق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة الجماعة رحمة وهي خير من الدنيا وما فيها، والجماعة رحمة والفرقة عذاب. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sembahyang berjamaah itu rahmat, dan yaitu terlebih baik daripada dunia dan barang yang di dalamnya. Dan bermula jamaah itu rahmat, yakni melazimkan akan jamaah kaum muslimin dan muwafaqah dengan mereka itu menyampaikan rahmat atau sebab bagi rahmat, dan bercerai itu azab, yakni tiada muwafaqah dengan mereka itu sebab bagi azab. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan sembahyang berjamaah, yang mana sembahyang berjamaahnya nakeh lebih good daripada dunia dan barang yang di dalam dunia, atau punya bahasa singkat asal dunia. Dunia ngan asal dunia menyatakan empuh nilai padidna na nilai. Nyan nilai dunia dan asal dunia bila terbandingkan dengan nilai berjamaah sembahyang, mentang lebih le nilai sembahyang berjamaah. Maka di dalam sembahyang berjamaahnya Allah memberikan rahmat bagi sosok mendam yang ikut serta dalam sembahyang berjamaah. Rahmat beda dengan nikmat. Rahmat Allah menyertai dengan bedanya makhluk selama kitanya hidup di hati rundunya, selama kitanya mentang di dalam rahim, selama kitanya mentang di alam arwah. Yang selalu menyertai rahmat Allah atau bahasa kitanya kasih sayang Allah
dengan gedanyo makhluk, khususnya gedanyo manusia, karenanya berhubungan dengan sembahyang berjamaah. Mamia perkara yang selalu menyertai dengan gedanyo manusia, ada sembahyang berjamaah, kena sid rahmatnya, kasih sayang Allah. Karena di dalam bacaan basmalah Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman artinya sayang Allah kepada gedanyo makhluk hino di dunia, dengan hana nepilah-pilah antara gedanyo yang beriman dengan yang kafir, antara gedanyo yang mengakai dengan yang hana akai, antara gedanyo yang hidup dengan benda yang mati, yang tetap menyertai sayang Allah. Man minyo rahmatnya menyertai tapi dengan gedanyo pun masjid gedanyo sembahyang berjamaah. Maka perle kepenyata oleh Nabi di dalam hadis, wahia rahmat yang diberi di Allah kepada orang yang mengerjakan sembahyang berjamaah, rahmat yang lebih good daripada dunia dan asalnya. Artinya rahmat Allah betul menyertai dengan gedanyo selama gedanyo hidup, baik di dunia maupun tinggal di akhirat. Dan di akhirat neta maklum dengan rahim, khusus bagi hamba yang beriman. Namun di antara sebahagian gedanyo dengan sebahagian yang lain, kadar rahmatnya hanya satu. Artinya na yang le medeme rahmat, na yang ni. Yang pokok rahmat Allah na sabi saja. Sehingga orang yang tamang masjid untuk ke fadilah masjid, bahkan kesunatkan baca Rabbi iftahli abwaba rahmatika. Tuhan lun buka bagi lun akan segala pintu-pintu rahmat. Karena kan mandung orang yang tamang dalam masjid, kepusaha ubina kebajikan. Nah orang yang tamang dalam masjid dia piuhe dia kero. Nah orang yang tamang dalam masjid hanya sekedar dia sembahyang fardu mentok. Namun nasi orang yang ketamang dalam masjid dengan menjaga segala adab-adab tamang masjid dan dengan kepala amal ibadah selama ganyan di dalam masjid. Artinya kita mang dengan kaki unen baca doa. Terus dalam masjid kesembahyang sunat tahiyat masjid. Kemudian kesembahyang sunat qabliyah. Kemudian kesembahyang sunat maktubah, sembahyang maktubah, sembahyang fardu. Kemudian kedua berzikir, utama dengan sembahyang sunat ba'diyah, menyoyangna sunat ba'diyah. Kemudian dibaca Al-Quran, istighfar, berdoa, nyan mandumnya kebaikan-kebaikan yang diberi kuasa baurunnya oleh Allah selama ganyan di dalam masjid. Yang diberi kuasa kepada orangnya bagi puput amal kebaikan yang rahmat Allah. Jadi supaya amal kebaikan selama dalam masjid kita nyoba usaha mandum, maka perlu kita nyolaki rahmat Allah. Dan yang kita nyolaki kan cuma satu pintu rahmat, akan tetapi lele pintu abwab rahmatnya. Abwab artinya segala pintu-pintu, menyosapo pintu babun. Babun satu pintu, abwabun lele pintu. Jadi pintu-pintu yang termaksudnya tu baca Al-Quran yang pintu rahmat.
Batanin i'tikaf pintu rahmat. Tak baca istighfar dan berzikir pintu rahmat. Tak sembahyang sunat pintu rahmat. Tak mendoa pintu rahmat. Jadi dengan kita yang melaki, maka le pintu-pintu rahmat yang lebih beri kuasa bagi kita oleh Allah untuk dapat. Jadi sembahyang berjamaahnya merupakan rahmat Allah kepada hamba yang rahmatnya lebih gede daripada negeri dunia dan asalnya. Artinya menyongan gara-gara kitanya pelit dunia tinggal jamaah rubuh datang. Itu umpama kitanya dah kerja. Menyo kerja di kau rumah kaji lah dakkan karena zuhur si memang wate untuk piu. Maka mudah menteng kitanya hadir untuk sembahyang berjamaah. Tapi menyo untuk sembahyang asar si tengah di dalam put dalam kerja. Nyan pada piu dah haro dan salin dah so pakaian yang suci kemudian dah hadir masjid le habis wate. Sehingga ramai orang dapat tiga yang untuk 3 piu polima mana-mana sembahyang asar dia sembahyang asar kaji sembahyang maghrib. Ramai yang menang. Maka oleh karenanya Nabi iming-iming kepada kitanya bila kitanya memang tak inginkan sesuatu yang lebih daripada Allah, maka cara jinaka dengan kitanya mendekat kepada Allah. Salah satu jalan petunjuk dengan Allah dengan kitanya biasakan sembahyang berjamaah. Yang untuk kitanya urina supaya jibna ilmi menyuai ta'amalkan alhamdulillah masih hai karena bagi kitanya urina hana berat sunat berjamaah lagi berat sunat baru mau ada karena ilmi jib dah arahkan orang lain ya agak-agak dia dah beri ingat awak dah kala buka di rumah ragamnya orang yang mendampingi kitanya atau orang di miuk kitanya anak-anak kitanya dia dah arahkan untuk ikut sembahyang berjamaah. Kau-nya lampu beku lewat itu. Hana yung putnya kita bandingkan dengan kelebihan berjamaah. Karena berjamaah lebih hebat daripada nilai dunia dan asalnya. Ini yang pertama. Yang kedua, jamaahnya melazimkan kitanya dengan perkumpulan kaum muslimin. Artinya selalu kitanya mensapat-sapat dengan perkumpulan orang muslimin. Jadi lagi hino di dunia kitanya mensapat-sapat sesama muslim, maka harapan dia sehingga di akhirat pun mensapat-sapat sesama muslim. Sehingga waktu kepedang kitanya di padang mahsyar masalah dihinan sabi-sabi kaum muslimin. Tapi orang yang memisahkan diri daripada jamaah wal furqatu azabu. Orang pucerira daripada jamaah artinya kesembahyang jan yang kada ada hana kita mengingat ke jamaah. Makanya merupakan jika azab bagi orangnya tinggal di akhir. Artinya kaum muslimin yang hadir berjamaah han gede mensapat dengan kitanya sebab ke kitanya azab. Sementara di urungnya merupakan rahmat. Jadi rahmat bagi kaum muslimin dengan selalu dijaga sembahyang berjamaah. Sementara bagi yang hantin jaga sembahyang berjamaah, maka bagi urungnya walaupun ganyan tetap kaum muslimin namun azab yang Mami sin hana kehadir untuk berjamaah, apakah menjamaah di rumah jinsi? Faidatun ini suatu faedah. Dibandingkan sembahyang berjamaah itu seperti air yang banyak. Tiada menjadikan dia oleh kedatangan najis, melainkan mengubahkan
rasanya atau warnanya atau baunya. Bersalahan air yang sedikit menyoi yang nit, jadi najis ia dengan kedatangan najis, dan jikalau tiada berubah sekalipun. Jadi perbandingan antara sembahyang berjamaah dengan sembahyang tidur, sembahyang berjamaahnya ibarat Ila menguatir red najis dalam ila han menajis inya kecuali miyoka mubah. Dan baru mubah miyo najis yang red dalam ilanya letah. Miyo red dicak dalam kulang. Hai jubah ilang kulang. Red manok sabo tumpuk dalam kulang. Hai jikubah ilang kulang. Baik rasa, warna atau be. Ibansit baru itim mubah yang na di dalam pula, menyonaji yang red dalam pulahnya le. Jadi menansi katanya kaum muslimin bila selalu terjaga sembahyang berjamaah. Dalam keadaan katanya berjamaah, hae dipegaru katanya oleh syaitan. Dalam keadaan katanya berjamaah, haik diganggu katanya oleh musuh. Syaitannya musuh musuh yang nyata, musuh yang musuh yang zahir. Artinya menyona orang rencana dikena poh katanya. Menyo katanya na di dalam perkumpulan orang ramai, haik poh. Kecuali menyo orang yang rencana nak poh katanya le. Ramai baru tapi miyo katanya tiro ibarat ini lagi hilang timah, hilang cinu, hilang gelap. Nya miyo anak datuk red dicak mantang langsung menajis. Anak kekalan puna mubah ke anak. Ada nama red najis dalam yang ni langsung menajis. Puna mubah, puhana mubah wadir najisnya, tetap inya menjadi najis. Artinya begitu mudah. Gedanya yang bengkleh daripada jamaah untuk dipetalu oleh syaitan, untuk dipetalu oleh musuh. Jadi ada syaitan hana payah ja komandan syaitan. Si dikirim prajurit mantang tiro, miyo tiro katanya, hati pelaku. Tapi miyo katanya berjamaah, katanya rame-rame, nyan ada majime tentera je rame-rame syaitan kalau tentera di pelaku katanya. Nyan miyo sekiranya katanya lebih ramai daripada syaitan. Menanci musuh yang zahir berupa manusia. Jadi nyanban perbandingan antara sembahyang berjamaah dengan sembahyang tidur. Jadi miutama alasan sembahyang berjamaah hanitim khusyuk salah. Ilo lebih khusyuk dalam sembahyang tidur di rumah. Menyutiru di syaitan cukup mudah baik budaya. Bahkan karena hana perlu dia akalan wiunang kulika kitanya. Tapi miyo katanya hadir berjamaah dalam kawan ramai orang yang berjamaahnya. Sidro menteng na orang yang dia oleh syaitan, maka hana jadi hitamah pada tempatnya. Ikena daya orang semayang yang na dalam masjid. Na orang dalam masjid melimang tertoro, tapi dalam tertoronya na tiro orang yang ia syaitan. Hanya dia hitamah. Ya minta masjid lain ya, kalian pak yang hana orang yang ia syaitan. Tapi miyo katanya tiro, nya hana ya pikir aku karena hana hoi kada. Ti katanya tok tiro, kecuali miyo katanya urung dia lese. Man tak puyung-puyung dro depu katanya ya ke setan, ku setan yang ya katanya. Miyo katanya ya ke setan, hanya hana pu coba-coba tiro tu. Atau dikatakan adalah orang sembahyang seorang diri itu seperti binatang yang asing daripada taulannya. Tiada kuat ia, maka mudah diambil akan dia oleh harimau.
Ini bagi kitabnya demo. Tukar peduk dai. Dainya nak kuwe ke dia mudah. Maka mudah diambil akan dia oleh harimau. Bersalahan yang berhimpun serta taulannya. Kameng menyesiroi merah lauten hanya lang siklap kali hijau lirimu. Bahkan karena mudah mentang bagi kerjai lirimu menyo binatang asing daripada non. Tapi menyo binatangnya masapan nama kawan yang 20 nyarimu payah mikir. Ibu sedar dipeh bertinggai sapo bila. Baru asih dicoba. Jadi menasi orang yang berjamaah, mia orang tengah dalam keadaan ramai, hanya syaitan handi betul kenan ba orang yang ramainya. Tapi mia orang basiro mudah mentang bagi syaitan untuk dibudaya. Maka demikianlah syaitan kuat ia atas orang sembahyang seorang diri dan tiada kuat ia atas orang yang sembahyang berjamaah. Untuk lebih mudah mentang, mio kitanya sembahyang siro. Mungkin 5 minit wadai kali kita sembahyang. Yang bertanda kitanya dipengaruhi oleh setan. Jisahnya ada trik-trik ada sembahyang kan sama si bacaan. Yang penting asal kasih rukun syarat. Mio fikir ke rukun syarat dalam sembahyang. Selama dalam sembahyang tetap menghadap kiblat, tetap tertutup aurat, tetap naik sembahyang. Kemudian rukun, nak baca takbiratul ihram, nak niat, nak baca Fatihah. Kemudian nak rukun sujud i'tidal antara dua sujud, nak bacaan tahiyat akhir selawat dan duk tahiyat akhir. Kabeh rukun lain. Adapun baca doa iftitah, baca ayat Al-Fatihah, baca takbir intikalat, baca tasbih rukun sujud, baca doa lam i'tidal dalam doa antara dua sujud. Yang sunat hay'ah. Artinya dengan tertinggalkan sunat hay'ah yang sembahyang tetap sah. Tetap sah. Dan wadaikun li syaitan. Yang mentemput yang gelombi terpukul atau menyajimain halolomnya menyertai pada sembahyang dia sembahyang tu hari dadu tak zikir karena kalau dia wadai sembahyang di baga-baga bacot ada tinggal nanti dia sembahyang dadu tak zikir. Padahal menzikir dalam sembahyang lebih pahala daripada menzikir di luar sembahyang. Tak baca Al-Quran dalam sembahyang lebih pahala daripada baca Al-Quran di luar. Yang mungkin hanti ingat terkena. Hanti ingat. Atau diingat. Ditambah orang lain lah. Menyertai panjang dah baca ini itu. Dakon-dakon tu kata kaya kentut. Apalagi perut nak menyumah angin bacot. Oh dia terus sakit kentut. Tak pedun makruh. Tak boleh. Desa. Macam caranya. Menyerot. Yang akhirnya kagak dia takbiratul ihram baca Fatihah. Hana doa kita. Dia baca Fatihah, hana li ayat, langsung rukuk. Lang rukuk tasbih miuna 3. Langsung i'tidal. Sehingga waktu sembahyang cuma 5 minit. Tapi mio katanya sembahyang berjamaah. Ada apa berangkap pu masa di sini. Mio gelom ke rukuk sampai imam jadi rukuk. Ya hinan betul ni. Yang orang yang kehinan bapa bijak jamaah. Saya jamaah bahkan karena mengikat hanya mengkuimu. Ada orang yang mengkara ada yang galong gerupung kuimu macam terupung ini. Menanci kalau rupung kuimu galong ini tidak. Kena baca tasbih melimang go. Hanya tanya tidak. Sehingga karenanya maka syaitan kagak mundur. Apa apa yang pengaruh? Ada ibu karata tetap hanya negara sih. Karena mengikat dengan ilmu. Jadinya perbandingan ya ubu.
Jadi menansi dengan khusyuk. Menyo syaitan hana hadir di tengah-tengah orang ramai, maka khusyuk lebih memungkinkan untuk dapat hadir. Tapi menyo hadir syaitan, khusyuknya kagak ada. Bahkan karena allazi yuwaswisu fi sudurin. Mudah mantang dipuwe-we lah hati katanya, karena katanya hana mikat sembahyang dengan orang lain. Kecuali menyugudannya kata biasa ada sembahyang tidur, tak panjang sembahyang. Tapi yang kejarung-jarung di antara kedanyo yang tak panjang sembahyang. Apalagi menyugudannya nama nekmin. Apalagi yang ada kena sembahyang tak berdupu. Yang menyugudan dia tak salim, kabiro dia ada kompor. Dia dupu macam. Tapi miudahnya oleh selesai ubina urusan baru dah mulai sembahyang dan terbiasakan sembahyangnya dengan tak puput ubina yang memang nak gayu puput walaupun gayunya ada 6 sunat. Yang untuk tak tinggalkan pajan-pajan wate ahyanan 3 ke dan kebah anda je kebah ni. Bahkan karena kata biasakan baca. Ada kebah dia sembahyang hana merasa. Jadi contoh katanya biasa dia dah baca tahiyat ke nak dah baca doa. Apa yang doanya berencar dah baca. Baik sembahyang wajib mentang dah baca. Yang doanya memang betul-betul ibarat menekankan Nabi untuk benar dah baca tapi setiap menjelang katanya salim lebih dari sembahyang. Lagi perlindungan daripada fitnah dajjal mentang. Abu habis mentang. 5 macam lagi. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih. Jadi ada kahana Dadumai baca lain yang doa perlindungannya beda dengan baca. Menanci zikir-zikir yang lain, miudahnya nada biasakan zikir dalam rukuk, baca doa dalam zikir, le tasbih. Nyan bila na mejan wate rencana dah kena kebah, hanruh dah kebah. Bahkan karena kata biasa baca. Ini bahasa menaikkan bahasa Bandung. Awalu kutubina Iban yang kaladin menan mana. Jadi miyaka biasa kaladin kita yang baca, mangan miyaka ada baca. Miyaka ada baca, kahana